Dwi o yn Peris yn wreiddiol, ond bod fi wedi symud o yn 1968 Peris i coleg. A dwi'n trio, dwi'n nabod 2 neu 3 yma, de. Faint o, gai ofyn i ddechrau, faint o na chi sydd wedi clywed am Ynni Padarn Peris? Newch chi ddech chi fyny? Faint o na chi sydd wedi prynu cyfranaliadau yn yr Ynni? Mae job yn ei ddod. Mae yna tua 210 wedi prynu cyfranaliadau yn y fenter. Dyna i harian nhw mewn ffordd sydd wedi talu am y fenter. A jyst yw hanes sydyn sy'n gynnu. Mi ddechreuodd y syniad pan a Alun Hughes o'r Fachwen sgwennu erthigol yn yr Eco yn ôl yn 2013. A ryw brocio oedd o. Mae gen i gopïa o'r erthigol yma, fydde i adael. Os oes rhywun eisiau copïa PDF ohonyn nhw, fydde i adael copïa i chi. A wedyn gofyn oedd o ar ddiwedd yr erthigol. Sôn oedd o sut da ni wedi cael yn... Mae'r holl adnoddau naturiol sydd yn Dyffryn wedi cael ei hysbeilio mewn ffordd dros y canrifoedd. A gofyn oedd o, efo'r holl law sydd yn syrthio yn yr ardal, gofyn oedd o, pwy sy'n bia'r dŵr, pwy sy'n bia, ac oedd o'n dod i'r casgliad yn y diwedd, na Ynni sy'n bia'r dŵr. A oedden ni mynd i wneud rhywbeth, oedden ni mynd i fanteisio ar yng nghadnodd ni i greu heidro. A mi ddoth a griw, oedden ni gyd nabod yn gilydd yr ein, a ni bod yn ysgol brifol yn gilydd, ddothon ni at yn gilydd yn ganol 2013, a mi oedden ni... O, mae hon yn hen. So rwy'n gwybod lle mae hon? Ia. Mi oedd na gynhyrchu trydan yn yr ardal, cyn belled yn ôl, beth oedd hi? 1890 dwi'n meddwl, i fyny'r mallwyd ycha. A mae'n heidro ni yn cychwyn yn is lawr y fanna. Dŵr sy'n dod o cwm ycha. Beth gyntaf nathon ni, pan nathon ni gyfarfod, oedd nathon ni benderfynu ar dalgylch y Dyffryn, a hyd y grin ffos yma mwy ddeilio lawr i, da ni'n mynd gydbellad da, ond trig, a yr ochr yma cadw at y topia, a ti'n gweithio allan, mi oedd yna ambell i heidro'n bod ar wahân un fawr Dinorwig. Athyn ni farcio bob un afon, mae gennych chi dod lawr y bwlch, mae gennych chi dair ar ochr dde, sy'n dod lawr i Nant Peris, cyn cyrraedd y chwaral. Mae gennych chi'n hon dyr un o ola i gael ei gwneud, ydy'r un sy'n dod lawr y cwm glas. Mae'n dod lawr i Blaen Nant fyna, ond rwy'n o Dyffryn Conwy sy'n gyfrifol am honno. Os oedd hi'n mantais cymunedol, sy'n mantais lleol yn ffordd i'r arian sy'n cael ei gynhyrchu fyna. Pan oedden ni'n sôn am, oedden ni'n chwilio am afon, mae hyn yn mynd yn ôl wedyn, 2013-2014, mi oedd yr afonydd yma Nant, oedd y tair yma wedi cael ei cymryd, afon Las, afon Gafr, afon Didodyn. Mi oedd y gwmni o, coelwch yn y fideo, gwmni o Czechoslovacia sydd wedi gwneud sy'n gyfrifol am yr heidro yna. Felly mae holl elw yr heidro yna mynd i Czechoslovacia, gwmni o Prag oedd yn, dwi'n sydd yn gwneud. Mae'r ddwy yma fama, cwmni a ffwrdd sydd wedi gwneud nhw, ond bod gafodd nhw ar diroedd un ffarm yn y Nant, y ddau deulu sy'n byw ar y ffermydd yna sy'n cael mantais. Ond nhw mond wedi cael yw check, fydd o'ch rhyw 20,000 ar ddechrau y cynllun. Ond mae'r holl arian dros Gymru 1 mlynedd ar heigiad yn mynd yn ôl i'r cwmnïau Loegr sydd wedi dwgio'r ddwy heidro. Mae gennych chi'r un fawr yn Dinorwig wrth gwrs, sydd yn, dwi'n meddwl ar y, maen nhw'n greu miliwn o bunna o broffit y diwrnod Dinorwig pan mae'n troi'n iawn.
ond fydd hynny ddim digwydd rwan tan so fod yn gorffan yn y cables newydd a 2031 dwi'n meddwl ia, fydd nôl yn ni mae gennych chi un hydro sydd wedi bod yn arwylod yr afon Hwch o dan y rhaeadr fyna. Mae hwnnw'n yma ers yr 1920 a cwmni o ffwrdd sy'n rhedeg honno hefyd. So yr unig afon mewn ffordd gyda ni cyn i chi ddod i wylod y Dyffryn mewn ffordd ydy Afon Goch lle mae'n heidro ni a mae'n fama rwan yn yr hostel. Mi oedd yna hen gronfa ddŵr y pentra i fyny yng Nghwbycha. So rhaid na chi'n cofio? Lle oedd hwnnw? Neu Maldwyn Peris yma? Ond o hwnnw, da ni'n cael yn dŵr o'r ôl arall rwan. So hwnna'n yr unig opsiwn neu glir. A beth am i wedi gwneud, marcio ar fama, di wedi ychdar dechrau'r afon, mewn metra. A da ni, mae'r afon yn cychwyn yn Cwmycha o'i leilio. So mae'na ddigon, beth ydych chi eisiau i greu heidro da di, mae'na ddigon o wahaniaeth lle ydych chi'n gwneud eich gorad a lle mae'r cwts turbin. A mi oedd yna, oedd ni ddigon ffodus mewn ffordd i gael, oedd yna ddigon, tydi ddim yn berffaith o ran greu heidro di, achos afon fechan di, sa'ch chi'n mynd i camu ar draws, nant ydy'r resort, sa'ch chi'n mynd i camu ar draws yr afon. Ond, da ni wedi creu heidro, micro-heidro di hi, a mae'n cynhyrchu i fyny at 50,000 kWh. Mae'r rhai sydd yn y nant lot fwy. I lluniau yma, eich rhyw fwy dair gwaith maint i ni. Felly, fe benderfynwyd ar Afon Goch. Beth gyntaf i wneud oedd yn answyddogol mynd at y ddau ffarmwr oedd yn berchen y tir ac oedden ni reit lwcus oedd yr afon, ochr y wyddfa o'r afon, Jo Hafod y bia'r tir. Ochr Gynarfon yr afon, Dafydd Macinion o Lan Rheg. So oedden ni medru trafod efo nhw ac oedden nhw yn awyddus i ni wneud y cynllun a mi fysa nhw'n elwa wedyn oedden nhw'n cael hent gyda ni, oedden nhw'n cael 500% o'n helw ni, elw y blynyddol ni. Oedden nhw'n rhannu 700% yr un. So maen nhw eleni er enghraifft, maen nhw'n cael rhywbeth fatha jyst o dan 5,000 o bunna y flwyddyn o rent o'r cynllun. Mi fuon ni wedyn, mi gymerodd i 2 blynedd cyn i ddechrau adeiladu'r cynllun, gymerodd i 2 blynedd o drefnu efo Cyfath Naturiol Cymru o'r eich cael caniatad i dynnu dŵr o'r afon, bod o'n mynd yn ôl yn islawr, o'n gymryd i fenthyg oedden ni'n ffordd. Oedd rhaid ffeindio contractwr i adeiladu'r cynllun, a mi gathon ni pris ac oedd yn mynd i gostio 250,000. So be nathon ni yn 2015 oedd penderfynu gwneud share issue, cyfnod byr o 2 fis ac oedd rhaid i godi'r arian o fewn y cyfnod yna. A mi nath 210 o bobl wedi harian i mewn. Yr isafswm ydych chi'n gael i mewn o 250 o bunnoedd. Swn i'n dweud ar gyfer talent ar ryw 1,000 o bunna yr un mae bobl wedi rhaid i mewn. Mi oedd yna ambell i gwmni sydd yn y pensa, roedd nhw, mae yna un cwmni wedi rhoi 10,000 o bunna, cwmni arall wedi rhoi 15,000. Ac oedd o'n rhyfeddol, oedden ni byth yn meddwl sy'n ni'n mynd i codi 250,000 mewn cyfnod byr o 2 fis, ond mi nathon ni. Nathon ni ysgrysebu a gadael i bobl gwybod beth o'n i'n gwneud ac o'r wyddfa. Mae hir afon o'ch ben, os da chi'n gyfarwydd â'r llwybr sy'n mynd ar draws, mi oedd yna hen bont carreg yn eistalwm
os da chi'n cofio, rhaid â chi sy'n byw yn y pentra, 2012 mlynedd yn ôl i rwan, mi ddoth na ryw dirleithriad i fyny yn y top, a mi ddoth na gerig fe chwalwyd y bont. Mae hi hwnna. A mi ddoth y dŵr a cerig fod i lawr i'r pentra. Rwy'n gofio hynny, union 10 mlynedd yn ôl i rwan. Mewn ryw 12 mis, 2 flynedd, oedd y Cyngor Sir wedi adeiladu pont newydd. Union yn fan'na. Mae o'r trap yn dŵad o Hafoddycha hwn o ochr Gaerdydd. So mae'r bont... dyna be nath ni benderfynu galw'r criw Ynni Padarn Peris. Oedden ni'n cyfarfod bob nos Lun am gyfnod o 4-5-6 blynedd bob nos Lun yn stafell Ynni Grisia P8. Criw o 8 o'na ni. Reit. Mi nathon ni, just cyn, hwnna ia, just cyn cychwyn holi pobl am gyfranoliadau, mi nath un o'r driwdd yn abod rwy'n yn gwmni da. Using the energy from water is one of the first things we probably did industrially thousands of years ago. Hydro and the production of electricity is actually in our DNA, so it's nothing new. Does na'm byd newydd dan hael. Y cynllun ydy bildio hydro, microhydro yn fach ydy, yn gymharol 50 kW ar afon goch yma'n hyn yn Llanberis. Be da ni'n neud ydy gwerthu y litrig da ni'n gynhyrchu yn y turbine. Mae dŵr yn dod i lawr o beipan, mae'n mynd trwy turbine sy'n size washing machine, a mae'n creu electric, mae'n mynd yn syth i'r grid yn y youth hostel. Felly mae'n gynnyrch litrig glân. There's only 3 components to really a hydro, which is the way you capture the water, the weir at the top, the pipe that transfers the water down, and the turbine at the bottom, which is a wheel that turns round and round, and that creates the electricity through a generator. Da ni isio 250,000 o bunnoedd I wireddu y cynllun. £20,000 or £250, you own a part of that hydro. You get to make decisions. You help that project to be successful. Mae'r holl arian y prosiect yn mynd yn ôl i'r gymuned. Da ni'n gobeithio codi I fyny at 10,000 pob blwyddyn. Felly, be sy'n yna ddim I legio. Dwi eisiau gyflwyno y cynllun. Buddsoddiad cymunedol ydi o. Mae yna return yna fo o hyd at 5% ar ôl 2 blynedd. Ond fi jyst eisiau llongarfarchu am gael y weledigaeth I wneud y ffasiwn beth. Nobody else is going to help us at the end of the day. And using natural resources, what Wales has, is this our resource used for ourselves and for the benefit of the community. Os da i'r ardal bod I bres i'r plantinoedd y bentra dyn, a fod o'n fawr I ddod. I think it's great that local businesses have been getting involved in it, and like the fact that it's giving back to the community as well. So I'm super keen to get involved with it all. Wel, da chi'n gweld rhyw siac bach rili, a fi allan o'r golwg swn I fel yn y coed, a ddim yn rhaid I neb poeni na'n byd, ond mae'n rhywbeth da i'r gymuned swn I feddwl. Fi yn mynd I brynu siar, cos dwi'n byw yn lleol a dwi'n credu yn yr gwaith sy'n y dymain. Renewable energy is a no-brainer, and this is for the community. It's not going to speculators in London, to simply say that. Nathon ni greu gwefan ar y bryd, ond gan bod gynnon ni ddim ceiniog pan nathon ni gychwyn y cynllun. O gynnon ni'n ceiniog yn y banc. So, nath y wefan mo'n para am y deiris oedd yr cynllun cyfrandawiadau. Ia, da chi'n gwybod lle mae o'r llwybr sy'n dod o draws top a mynd drosodd am Caerdydd. Mae i'r afon goch y fyma. Oedden ni reit lwcus mewn ffordd, pan am agorad lle mae'r dŵr yn mynd I mewn i'r beipan. Mae cwrt turbin y fyma just
i fyny'n dop Cynant yn un o'r hostel, a wedyn mae yna mae'n rhaid chi gael cysylltiad i'r grid. Wedyn mae'r cebl sydd yn cario'r pŵar y trydan i'r grid dan ddeiar yma, o dan, yn y cae dan y hostel. Mi oeddwn ni'n cychwyn ar y gwaith mis Awst 2016. Na chi, Manllwyd, mi oedd oedd hen glynedd ddŵr Llanberis yn y top o yma, so oedden ni mewn ffordd jyst i'n defnyddio, oedden ni'n medru defnyddio'r gronfa, oedden ni adeiladu y gornad yn un o'r bont. A mae ni'r gwrdd tyrbyn yn coed yn yma. Oedden ni'n eitha lwcus, lle oedden ni'n claddu'r beipan dan y tir. Oedd o'n rhyw amball i le, oedd o'n ymgerig ar y ffordd. Nathon ni hysbysebu flyers, hysbysebu ar Facebook, yn yr Eco. Wedyn, fel oedden ni yn hel y pres, y Davies, dwi'n gwybod, ar ôl faint oedd hynny, oedden ni newid yn ysbysebion ar Facebook, i ddweud faint oedden ni i godi na chi, fyna 20,000 o un o'r 10 dwrnod i fynd. Ac oedden ni byth yn meddwl sy'n ni'n cyrraedd y target o'r tariliwn, mi nathon ni. Wedyn, da ni'n mynd i 2016, mis ha 2016, oedden ni'n dechrau adeiladu. Oedden ni wedi penderfynu ar y gwmni o De Cymru, TGV, The Green Valleys. Oedden nhw wedi gwneud sawl hydro arall yn y gogledd. So, maen nhw yn ymwyl mae'r bibella yma, reit yn y top un lle mae'r gorad, mae'r wal y bibell yn dena, a fel mae yna fwy o bwysedd, fel da chi'n dod nes at y gwrdd tyrbyn, oedd rhaid o walia tiwach yn nhw. Fe nathon nhw symud nhw gyd i fyny i Caerfran, ac yn y babell na fanna, fydd o ddau foen yn weldio'r pipes yn sownd yn ei gilydd, efo gres, fel bod ti'n un biball o'r top i'r gwylod. Yndi, oce. Ia, un peth o'n eisiau gwneud mewn ffordd, i adeiladu y gorad yn fama, rhaid argyfeirio'r afon, fel bod ti'n sych o dan y bont sydd yn nhw gael adeiladu y gwaith concrit. Na chi fanna, mae'r gwaith concrit sy'n cael ei wneud. A fyddwch chi'r bocs yn y top cw, hwnna wedyn, fanna mae'r dŵr yn dod o'r afon i mewn drwy'r sgrin ac i mewn i'r beipan. A hi'n lawr, mae'n cael ei chladdu i gyd, mae'n sa'r metr o dan ddeiar. Am bach i garag ar y ffordd. Wedyn mae'r cwt tyrbyn yn ymwneud o'r hostel, a mae'r tyrbyn yn eistedd ben y swll o fanna. Yna nhw'r contractor wrth i. Wedyn, y syniad ydy, mae gennych chi mae'r tyrbyn ar ei fyny, a mae'r dŵr yn cael ei, yna ddwy ar hein, yna un bob ochr, a chi mae'r llall yn cwt, a mae hein yn gwthio'r dŵr allan ar gyflymdar fawr sydd yn dreifio'r tyrbyn. Mi ddigwyddodd, mae'n gymryd 3-4 mis i gladdu'r beipan, a wedyn mae cysylltiad i'r grid yn y cae dan yr hostel. Mae hwnna'n elfen ddrud iawn o da ni wedi bod yn ystyried cynllun yn ddiweddar, a mi oedd gathon ni glot gan Scottish Power o 80,000 i ddweud cysylltiad i'r grid. So oedden ni lwcus mi o'n y gysylltiad tebyg na o'r gwt yn dan y hostel. Da ni wedi cael help yn y ddau yma, Glyn Hudson a Sostan Lee. Da chi wedi clywed son amdano nhw. Mae gen nhw, maen nhw wedi rhaid rhyw declyn bach i ni ar y cebl. Mae o'r diwrnod agorad dalyn yn cyth, heb cyth, fysa cynllun ddim wedi digwydd. Mae o'n gweithio i'r ymddiriedolaeth genedlaethol yn edrych ar ôl heidros a sy'n nhw'n wedi safio pres i'w ffermydd. Diwrnod, oedden ni'n cychwyn yr heidro yr un pryd a yn ei ogwen.
oedden nhw wedi gwneud un ar y cyd, mae heidro nhw, lwbl maint yn ni, 100,000. A chi'r gorad yn y top. A'r unig waith cynnal a chadw, dan eisiau, ni'n mynd i fyny bob un a hyn, i llnau'r sgrin. Mae'r dŵr yn mynd i mewn, mae dŵr yn mynd yn ôl i'r afon drwy'r ochra, a wedyn mae hwn, mae yna bellaf yma fatha bled sefar math o beth, a mae'n mynd i mewn drwy'r bled yna i'r beipan. So just mynd i fyny bob un a hyn i'w llnau o, darllen mitar. Mae yna gyfnodau sych wedi bod bob ha. Dyn ni'n mynd ers 5 mlynedd, mae yna gyfnod sych bob ha. A'r sychad i'n meddwl o eleni. Wedyn mae yna y dyn ath gynllunio'r turbine. Y fo sydd wedi gwneud y Dyma coch mae'n gyd. Mae o Sardinian sydd wedi byw, beth o. Sardinian sydd yn byw yn Abertawe. A mae'n dod i fyny bob ha i wneud gwaith cynnal a chadw. Bwriad ni o'r dechrau un oedd rhoi unrhyw elw. Ac ers y dechrau wedi bod mynd 5 mlynedd, a da ni wedi sefydlu elusen Dyffryn Peris, mae'n dylunni ar eich byrdda chi. A da ni wedi rhoi yn y 5 mlynedd, mae'n 100,000 yn Cronfa'r elusen rwan, da ni wedi rhoi 20,000 allan i wahanol brosiectau. Da ni wedi rhoi 5,000 i ryw yna bitch chwaraeon yn gefn y canolfan yn Llanberis. Da ni newydd rhoi 5,000 arall i'r caban i rhoi pwyntiau gwefru ceir trydan. A mae yna sawl prosiect arall bach. So, os ys gynnwch chi syniadau, ewch i'r wefan, mae'r canllawiau. Ewch i ni gael bod yma. Pan do'n i mewn lle mwy cyffyrddus, di diolch i elusen Dyffryn Peris. Mi nath gwyrddio'r y cais i mewn, so nath ni basio hwnnw. So, dwi'n meddwl bod y cyfnod clo yma, mae pobl wedi bod yn gyndyn iawn i fentro ac i gyfarfod. Ond, mae pres yna'n sefyll. So, os oes gynnwch chi syniadau, mae'r canllawiau bob dim ar y wefan. Cheilus yn Dyffryn Peris. Dyma be maen nhw'n rhagweld be fydd yn digwydd. Fydd yn gaeafan ni yn lypach a fydd yn hafan ni yn sychach. A mae hynny, yn y 5 mlynedd yn ei bod, mae hynny'n wir. Fydd yna grew o Climate Cymru draw Llynaf cyn mynd i COP26. Be fydd yn digwydd yn COP27 dyw awyr. Ond mae isio... Na, dim digon fydd i beryg, yr i wyr, ie. Ond os oes gynnwch chi syniadau, nes da chi eisiau holi unrhyw gwestiwn neu rhywbeth, nes ydyn ni rannu unrhyw adnodd efo chi. Gofynnwch.